Assalamualaikum, kembali lagi dengan Yus CCOC. Kali ini saya akan unboxing sebuah uh, poles body ya. Ini masih dikemas ya, baru datang ya. Kita coba untuk buka. Ini masih dalam keadaan segel. Oke, namanya 9H, nama produk yang katanya bisa buat body makin kinclong. Kita coba untuk buka, kita lihat apa saja ini namanya produknya. Oke, saya beli di online. Ini cuma satu botol ini, yang berwarna biru, yang katanya original, tapi nggak tahu juga. Ini sebuah buku petunjuk yang isinya bahasa Inggris. Saya tidak terlalu paham gitu. Oke, kita lewat sebuah spons, dan ini ada semacam kain itulah. Nah, cara pakainya seperti ini. Kita balut sponsnya. Oke, sudah gini kita coba ini tuangkan ya. Ini masih tertutup rapat ya. Nah, ini coba lihat, nggak tumpah. Kita buka penutupnya ya, kita tinggal tuangkan saja ke sini ya, ke itunya, ke kainnya itu ya. Yang dalamnya ada spons, mungkin sponsnya bisa diganti sama yang lainnya, dan tinggal dioleskan saja. Kita lihat hasilnya. Oke, sekian saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.